Yes! Nýji diskur með Dimmu komin út! Woohoo! Getur sagt mér í hverja áttina bóklaðan er? Djúpallir nú eitthvað merkileg með sér þessi sveitamenn. Ég svara mér ekki eins og ég. Sitt á botninum augun opin, tími minn þrotinn. Enginn eftir nema ég. Þögnin fyrir utan hryllir, hræðslan augan fyllir. Og enginn eftir nema ég. Hvað ég að gera hér? Hvar ég? Hví kemst ég ei burt? Þetta léleitt í þessu stauru nú til dags. Svart náttmyrkrið sveimar yfir, minningin hún lifir. Og enginn eftir nema ég. Leyndarmálin sem ég geym. Já, komið sæl og verið velkomin í enn eina gagnrýni Herra Hammonds. Þessu sinni ætla ég að gagnrýna plötuna Vélráð með hljómsveitinni Dimmu. Í bandinu er stórsöngvarinn Stefán Jakobsson, trommarinn Birgir Jónsson, gítarsnillingurinn og töframaðurinn Ingólfur Geirdal og svo Silli Geirdal sérum að plokka bassann. Á þessari plötu eru 9 lög og hvert annað frábærara. Vélráð lag nr. 1 er náttúrulega alveg snilldarlag og einnig lag nr. 4, Ljósbrá og svo lokalagið sem heitir Loka All. Ef maður ætti að segja eitthvað þessa plötu, eitthvað svona slæmt, þá er það bara ekki hægt. Þeir eru með í einu lagi útlenskan Hammond-leikara og það er það sem slæðir alveg gegnum mér. Svo erum við 4 fantagóðar bakrættasöngunur og 4 dömur sem að spila á knéfiðlu, selló og fiðlu 1 og 2. Meira get ég ekki sagt þennan disk nema það að þennan disk eiga allir að fara að kaupa sér. Þetta er alveg gargandi snill, þessi hérna plata. Og það er spurning hvort að Dimma nafni eigi við hljómsveitina, því að mér finnst Dimma vera ljósið í myrkrinu. Já, ég verð nú að nefna söngvarann sem algjör snillingur og það munur ekki það. Þetta er bara einna betri rocksöngur Íslandssögunum. Ég verð nú bara að viðurkenna Stefán Jakobsson, alveg heimsmælikvarða. Og ég myndi segja að þessi plata er eiginlega bara eina betri þungunarplötum sem hefur verið gefin út á Íslandi. Sérstaklega má nefna töframanninn Ingó Geirdal sem fer alveg hamförum á gítarnum. Bróðir Ingó töframann sem spilar gítar, Silli, hann pokkar bassan á þessari plötu og vill svo til að hann sér líka upptökustjórn og hljóð og allt og er rosalega fær og mikill snillingur í hljóði. Ef ég á að tala eitthvað trómuleikanum Birgir Jónsson, þá er það bara einna betri trómuleikunum Íslandssögunnar, verð ég nú bara að segja. Algjör snillingur.
Hann náttúrulega búinn að spila í fjöldamörg ár með hinum þessum og aðalega verið í rockinu og ég get alveg gefið honum fullt hús eins og ekkert sé. Ég voru að gefa þeim 1 stóran plús fyrir frábæra texta og að þeir séu allir á íslensku. Það þykir mér verið mjög mikill plús. Og þá var að koma með lokadóm og muni gefa þeim 6 bjóra og fyrir framúrskarandi lokalag á plötunni sem heitir Lokaorð átti að bæta við einum kertum hákarl. Takk fyrir mig.